ကတုမှာတဲ့ နတ်မင်းကြီး လေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိမန္တံဖြစ်သော အာဍာဏာတိယ သုတ်တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်းအာဍာဏာတိယ သုတ်တံကို အာဍာဏာတိယ သုတ်တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမှာတဲ့ နတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တံကိုပါ ထီသွင်း၍ လက်ရှိ ပရိတ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထီသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi carāgabbi sakāribhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bāttiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmapabbāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa sukkacca mānassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa sukkate suriye divasoti pavassati, rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ adhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggidehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhānunaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisottama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nighatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ adhipati ဝိရုလ္ှော iti nāma သော Ramati nissaggitehi kumbhaṇḍehi purakkhато, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ācikkhassa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttamā, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādicco maṇḍalimāha, yañca sukessamānassa divasopi nirussati. Yattha sukete suriye saṃvariti pavassati, rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ācikkhassa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttamā, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāgā uttarakuru homā neru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti niṅgalaṃ, akatthapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akaṇaṃ athūsaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tundikirehi pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyāyanti pasārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā thūpikā ceva mahārājassa yasassino. Tathā ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, antalikkhe sumāpitā. Ātā nātā kusinātā parākusinātā nātā suriyā parākusitā nātā. Uttarena kasivanto janogamaparena ca, navanavuttiyā ampara amparavuttiyo. Āḷakamantā nāma rājadhānī kuverassa gopāna mālissa mahārājassa. Visālā nāma rājadhānī tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tepavassati. Pasessanto pakāsanti tato rājassalā tato salā ojasi tejasi tatosasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahadopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā bhirūpassanti. Tattha nissamphalā rukkhā nānādisāgaṇayutā mayūrakuñjābhirūṭhā kokilādeva kuhī ceva jīvakā saṭṭhete atho uddhavasiṭṭhakā kukkuṭakā kulerakā vane puggalāsālikā. Tūkasālikā saṭṭhete dandamānavakā nisā sopatī sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā itīnaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato ramati nissaggihehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisadammassañña, namo te purisottama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā vo bhavantutarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.